Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna pa sa teserye tayo ita alawas na pauguan. Naulpit, agasat. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Sandra, pakibagam to man kini Almira, amapan tayo ijay balay da inton Sabado? Anya ka diti mapantayo aramidan iti balayda. Kat mapan tayo man na nagpariir ijay Alawan, ibagak to kan kwa na. Nung nga tayo iti balayo mo ti papanan tayo. Tapno makastrak kami mo't iti malamansyon a balayo. Sanan, Sandra. Boring ijay balay. Boring ka no. Kat nga nagpintas ti balayo. Nalawa ti flat screen at TV yo. Naglook ng pa'y ti pagtugawan. Ken, agkakaimas dagiti makmakan. Naragrag saklat ta ti panagbiag iti probinsya. Presko ti angin, ken fresh dagiti makmakan. Alawanan, Alex. Ngamno da kami, ay na, maumuma kamin iti klase ti panagbiag mi. Ngam no choice. Ano sanlatan Anya? Apay ko maamauma ka, Sandra. Ay, makapaong mga rod, Alex. Si kaman mo ti kanayon nga agsida iti adobo. O di mayat, adobo ka na yun. Mayat nga agpaiso. Ngam, kanayon mo't nga adobo a kangkong wenno bisukol. Anya? Almira, agsagana ka. Kayat manan ni Alex ti agpasyar iti balayo inton Sabado. Anya? When girl, imbaga na kanyak itay nga ibagak kanukan ka, amapan tayo manan iti balayo inton Sabado. Ay na, sabay awan ti nakasagana ama sida ijay balay. Natang lang ti ado ijay. Katanya ko matiparikot iti dayta. Katno dagita ti pagaayat ni Alex. Iso nga rod ti gaggagaraan na iti balayo. Sa bagay ang mabainak no daduma. Imbagam ko maadata ti mapan ijay balay da Ay na, imbagak, ngam di na kayat. Boring ka no ijay. Anya? Imbagak nga rod nga ijay mansyon da. Tapno mapadasan tayo kumamot man ng tibiyag tibak nang. Oray maminsan laang. Wen nga ron? Mapadasan ta kumamot ti pagserbyan ti katulong da. Ti agmerienda iti naimas. Kang runaan na, agsida iti naimas. Sika talaga, Sandra. Ay, kaano nga tama pasamak ti kasta pa nagbiag, Almira. Ay na, Sandra. Dumteng to dayta. Basta aramidan ta ti kabaulan ta. Tapno mapasaya at tamat ti panagbiag ta. Nana Conching, saan ka di pa asimbang padamamakan papa? Saan pa'y, senyoritaw? Kastala ka na yun. Jaylan negosyo dati into na rin da. Ay, kat mayarwam kayon, senyoritaw. Talaga mga minakasjay dagiti baba nang. Kaslawam pa yan oras da iti balay da. Huwag nga rod, ba nag-adyak kanunungan? No apay nga minakurangan da ati kinaba nang da. Diyak man mo kadakwada? Sa bagay, awan dakas na. Nagagat dalaan. Saan akas kadagiti daduma, ano asino pa iti awan maku kwartada, isuda pa iti sadot nga gobra. Wen ngam awanan ti panawan da kanyak, nana. Naimbag pa'y tada kayo. Ala, sana bali, senyorito. Pagserbyan kayo, anaimbag. Konching, rimwar ka di manan ni Alex. Ay, wag, senyora. Nagpakada itay amapan kanumanan ijabalay tigayam na. Anya? Kanayon kanu ngamin amaburing dito'y mansyon. Iso akay kayat nalatan ti rumwar. Anya? Wag, senyora. Nasa una pa'y nga rod idi na minsan, anasakit ka no tinakam na. Gaputawanan ti panawan nyo kankwana. Ay, di na lang amin maawatan. Kasanon ti negosyo, no di mi mat asikaswan. Pangalaan mi iti kwarta, no isulangan ti asikaswan mi. Gusto ti imbagayo, senyora. Ngam no daduma, masapul nga ipaayan yumat iti oras ti anak yaw. Tapno saan nga umadayaw ti riknana kada kayo. Sumardang kan, Konching!
Nalalaing ka man nakon. Nalipatam ka din, asyak ti amom, ah? Ay, saan, senyora? Jak malipatan dayta. Da kayo ti buskaw amang paspaswildo kanyak. Jak pa'y nga rod nalipatan, di 30 pesos akurang iti swildo kay di napalabas a bulan. Kanjay nga'y 50 pesos, idi kasaruno na a bulan. Bali 80 pesos amin ti balance yu iti swildok, senyora. Anya, day talang ti sing-singir mo kanya, Konjeng? Ha? Kayat mo, taisipat ko ti 80 pesos di tarupam. Ay, manjak senyora. Ay, no sang aribaw. Ay, kakayak ko Nakarkaro man na, no milyon kito pakyo dito rupak, madam. Ragrag sa ka kahit ikas na unay. Konjeng! Di nakpag-high bloodan! Ay, Ha? Talaga makapungtutakkan ka. eh, pasensya kayo, senyora. Ala, winain. Agulima ka kon. Narigat mo ag high blood kayo. Saan nyo pa nga intad amin na swildaw? Anya? Ha? Marurudak iti dayjay akatulong. No apay ngamin nga iso tinalam akatulong. Ni kunsing lang ti makaanos iti ugalim, Esmeralda. Itam lang iti daduma. Awan pa'y makamulan, pumanaw dan. Ngamin, saan da makaanos no agpakaro ka? Anya? Anyat kayat mo asawan sa nakalimpyo? Awan ay magakakasta, Esmeralda. Ni Alex, sa dino kanutayan na. May samot dayjay nga anak mo. Talaga natangkan ti ulo na. Napanan na kano nga minaya. Napan kanumanan ijay balay dayjay nga Almira. Wah, iti pa'y labalay dagiti marigrikat ti papapanan na. Ay, bayamon na. May sumot tayang kiragsak na. Saan amabalin, Romeo? Diyak kayat amakisiningad kadagiti nakukurapay. Naskan adagiti lang pada tayo abak ng kipakigayuman ni Alex. Isong agsagana inton makaawit. Tatalaga sirmunak. Kastalat na kanayon ti aramid mo, Esmeralda. Di ka lang maumuma amang sersermon iti anak mo. Talaga naragsak ti panagbiag dito'y away, Sandra. Almira. Kunamlaang dayta gaputas agpaminsan ka lang umay dito'y lugar mi. Wen, Alex, iso ako nam amayat. Kat talaga mat namin naragsak dito'y, Almira. Thank you nga ron, ano kasta, Alex. Welcome kalata dito'y nano mo apagtaangan mi. Anya ano mo? Dakkelan dito'y abalay para kanyak. No siya, kayat ko ma-improve ko maday ito'y balay mi. Nagado kami nga kakabsat. Sa dinon tungay ti pagyanan mi. Dayta ti may nga arapaap ko. Iso nga ikagkagumaak ti agadan. Nga uray danda ni agkurang ti aramatak iti pagadalan. Sa bagay, awan dakes na ti agarapaap. You got it, Alex. Iso akas ta unay ti panagar-arapaap mi. Kakaiso na alibre. Da kayo talaga. Talaga naragsak kayo agad kadwan. Naimbag man ta kay kayat dayjay nga Alex, ti umay diti balay tayo, lakay. Nasingad da kada Almira kan Sandra. Isu nga uray simple lang ti panagbiag tayo ditoy. Awan anyaman na kan ni Alex. Sa bagay matkit di ngam naimbag ta saan nga agunget dagiti dadakkel na. Wan nga rod bakit? Sapay adu ti mangibagbaga. Nga estrikto kanu dayjay a Senyora Esmeralda. Awan nga rod lakay. Ay ngam talaga akas tamat dagiti babaknang. Saan matkit di nga amin? Ay ngam kadwan. Wan nga rod bakit? Hangam awan mat ti mabalin tayaw. Halangan mat no saan tayo apasang bayan ni Alex. Wen lakay. Welcome latta dito'y balay tayo ni Alex. Nang runa ta nasinged iti anak ta. Nagmayata talaga ti biyag ni Alex, anya? Ammo na nga agmotor. Ammo na ti agmaneho iti lugan. Isong agsisinno katyar aramaten na numapan ag-eskwela. Wan nga rod. Ngam sana bale. Takanayon na tamot nga itultulod.
Sa bagay matkit di, Nga may na, siyak mo ti Lugi, no motor ti aramatan na. Kasla matinaga kiti likudan, no iyang kas na taadwa. Ano, sama? Tamaki ang angkas tala. Sa bagay. Nga may mayatan, ta saan ta magmag na. Kitaam o, asla dumakdak kelan ti butoy ko. Gaputa inaldaw ta sumalog sumang at amapan iji pagadalan. Iso nga rod nga agan-anos ta, Sandra. Anya ngay nga rod. Kariton laang matyada ijay balayo. Ha? Nasakitan ti sikat kan tumang ko, nanang. Ay na, ay talaga akas ta ti agraap, anak ko. Anyan ti kastoy. Aginggat kaano akastoy ti panagbiag tayo. Ay, agan-anos ka kaday, anak ko. Anya nga road kat saan tayo abaknag. Nanang, Day ta ti makagapo, no apay nga ikagkagumaan da ka apagadalan. agyamanak nanang. Gapu ta uray marigrigatan kayo amang saksakad iti panagadal ko. Ikagkagumaan nyo lata. Ay, anak ko. Iso asapay ko Taagadal ka na imbag, anak ko. Wan nanang, ikarik day ta. Ano day tarupam, Almira? Nasunburn ijay talon. Kasano, nagmalmalam kami ang nagraap. Nakapigpig sapay mat nga rod ti darang ti init. Anya? Wan, Alex. Saan man nga iso ti pansinam? Nakarkaro lang nga rodan tingisit ko. Sana bali, Tanapintas ka lata, Almira. Anya? Wen, Almira, pudno ti bagbaga. Amom, maung-uma akon iti kinarigat ti panagbiag mi. Ay na, di ka agsaw iti kasta. Para kanyak, adayo anagasgasat ka. Gapota ka nayon nga iparik na dagiti dadakkelyo ti panagayat da kada kayo nga anak da. Idinto ta siyak. Pag may saklang nga ruden nga anak. Ngam kwarta pa'y lang ti adda iti panunot dagiti dadakkel ko. Awan manen da mama, nana Kunching. Ay kat busy damanan ay ijay negosyo da, senyorita. Sa bagay, ison tinagbalin alubong da. Negosyo, kwarta. Ay kabaawatan niyo, senyorito. Anya ka diti kayat yung nga inuman tay sa ganak, senyorito. Awan, nana. Agpakadak lang, rumuarak. Apay, sa dino ti papananiyaw, senyorito. Ije balay da Almira, nana. Anya, amang ano kaungat da ka mananda mamam no maamuan da. Awan ti mabalinda, no ijay ti kayat ko apapapanan. Gapot ta talaga anaragsak ti biyag ijay. Agyaman kami Gaputa pagaayat yaw ti umay dito'y balay me, senyorito. Siyak ti rumbang nga agyaman, tata. Gapot ta welcome akanayon dito'y balayo. Ay na, kinapudno na. Mababain kami kada kayo, senyorito. Ha? Anya ko matipagbaynan nyo, Tata Rico? Gaputan na numulaan ti pagtaangan, may. Kanawan, tinaimas ama ipasango, may. Awan parikot iti dayta, Tata. Gaputa kayat ko dagiti makan dito Sakit di ati rumbang agbain. Gaputa kanayon dakmat nga isaganaan no umayak dito Ay na, day talaan ti amumi nga isubad kada kayo, senyorito. Kahit sapay kumaa, taag nanayon, ti panagpagayam yaw iti anak kao. Inlepas yo ka diti panagraap yaw lakay. Ay, wen, bakit? Ay na, nalaing matgayam nga agraap ni senyorito Alex. Anya? Ni senyorito Alex? Tinulungan na kayo anagraap? Ay na, wen, bakit? Ay, mababainak nga raw. Ay, ala. Ay, amang ano agungot ni Senyora Esmeralda no maamuan na. Ay, day tangarog ti pagdandanagak bakit? Amang ano ibagadakit de, agungundawayan tayo ni Alex. Day tangarod ka. Ang mabainak mat amang nawakan kwa na.
Ang mga nuan niya pa'y timakunana. Kan maysa, imbaga na kayat na kanwa padasan ti agraap. Tapno ma-experience na ti agtrabaho iti talaw. Alex, di mo kumatagidaksan ti ibagak, ha? Anya data, Almira. Kasla, dinuminggo matan amapan ka balay mi. Apay, Almira. Nauma ka ka din amang sangsangaili kanyat? Saan na kasta? Ang madanagan na klaang. Taamangan no makaungat kan ka ni mamam. Di mon pa kadanagan da, mama, Almira. Awan mat lang ti panahon da kanyak. Isungarod akay kayat ko ti mapan iti balayo. Gaputan wad dak ijay. Mariknak ti pamatig ti may sa pamilya. Agyaman no naragsak ka iti papan mo balay. Kat sapay la kumangarod, tasaan nga agungat da Senyora Esmeralda. Apay di mo inlukat ti gay konting. Ay, pasensya kayo na, senyora. Jak na puutan ti sasangpet yaw. Di ko namkit ni. Tulong ka. Nagpigsa ti ungur ti lugan, di mo naputan. Napanan dagiti duaan na lalawa alapayag mo, ha? Ay, pasensya kayo na talaga, senyora. Sana balay, saanan ang maulay. Rumbang lang! Tanu ulitan pa'y. Pagawiden kan adi na oras. Anya? Oh, apay nagdakkel tamulagat mo. Ay, Apay nga awan manan ti motor ni Alex. ay, awan ni senyorita o senyora. Nagpakada, rimor itayag sapa. Anya? Sa dino ka no, ti papanan na. Ay, jak amaw, senyora. Di mo dinamag, apay adi mo linapdan. Ay, saan, senyora? Pasensya kayo na. Ngamen, ti amaw kat saan ko at trabaho ti makibiyang iti kayat ni senyorito nga aramidan. Aglines, aglaba, agpakan iti asaw, ken agluto nga men ti imbagayo nga aramidak, idi inorient dak idi kasangsang petkaw. Anya? Apay nga itakala nga si Mangpat, Alex. Pasensya kayo la ka man, mama. Nag-enjoy ak na panak. Anya? Wan, mama. Ala, inton bigat tayo ngagsarita. Agdiretso ako niti kwartok. Kayat kon ti agina na. Anya? Ang di ka pa'y nangan, iho. Nanganak naggapuak, mama. Apay, sa dino ngamin tinagkapuam. Ijay balay da tatari ko. Anya? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ti serye tayo italawas ang napauluan. Naulpi ang kasal. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Kaniti direksyon, Virgie Paglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jonar Ributazo. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWD 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Di napalabas, nasakitinakam ni Senyorito Alex. Gapo ta pa nagriknana, kat awanan ti panawon dagiti dadakkel na kangkwana. Gapo tatila ang negosyo da, tiin into naranda. Ngam kanayon abagbagaan ti katulong da, anina na kunsing. Ang maawatan na kumalatan, dagiti dadakkel na. Iti may sagundaway, simangpat ni Senyorito Alex, kat kinasarita ti inana. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo italawas ang napauluan. Naulpit, agasat, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Apay nga itakala nga si Mangpat, Alex. Pasensya kayo la ko man, mama. Nag-enjoy ak na panak. Anya? Wan, mama. Mala. Inton bigat tayo ngagsarita. Agdiretso ako niti kwartok. Nabanogak.
Kaya't konti aginan na. Agam di ka pa'y nanganiho. Nanganak ijay nagapuak, mama. Apay, sa dino tinagkapuam. Ijay balay da tatariko. Anya? Anya tinapan mo inaramid ijay? Tinulungak ida nagraap, mama. Sika, napan nagraap. Anyan tulangan ti kunaan dagiti makakitakan ka. Sika nga anak tibak nang napan nagraap. Awan ti makita kadakas iti inaramid ko, mama. Ala, pasensya kayon. Ngam panawan kayon. Talaga akayat kon ti aginan na. Ha! Talaga di na kun italtalak dayjay nga Alex Romeo. Apay ka di manan, Esmeralda. Inaldaw samatan nga ungtam ti anak mo. Kasano ajak ungtan? Di nakmet ngamin italtalak. Saan la anam namin san nga imbagakan ko na? Asaanan amap-mapan ijay balay da Almira. Ay katbaya mo na. Anya nga ron, no da Almira ti kasitgan ken kuana agagayem na. Saan amabalin? Ado dagiti anak ti babak nang amabalin apakigayaman na. Ngam apay akadagijay pay amamirmiraot. Awan makita kadakas iti dayta Esmeralda. Isabay am kumati anak mo, na iso ti pakaragsakan na. Dinak ngamin maawatan, Romeo. Ang, kasano ngamin amaawatan, kat padamat dagijay nga awan amuna. Agpapada kayo amarigrigat. Anya, Panumat, saan ka de? No saan agapo kanya? Sana kastoy ti panagbiag mo ita. Siyak ti makagapo. No apay asimmayaak ti biag mo. dayta ti sing-singir mo kanya kita, Esmeralda. Saan ka mo ta pinilit ang makikalay sa kanya? Siyak ti pinilit yo ang mangikalay sa kin ka. Amugmat lang akayat yo. Gapo ta mairanod kayo iti kinabak ng me asang pamilya. Awan na saya ta pagturungan na ito saritanta. No itultuloy ito na ito. Ni Alex ti saritanta itay. Ngam sa balimatan ti bagbagam. Ha! Buwisit ket diti kastoy! Makapabadtrip! Agong unget manan ni senyora, senyor. Ay, diyak amoy ti dadya tao. Tila pagpupudutan na. Hun ang arod, senyor. Inton kuan, tila pangidasdas alan naman ang itipungtot na. Nakaila ko man timang paspasen siya ken kuana kunching. Sika lang tinagbayag akatulong mi. Takasano? Inapa na amin na nagbali na katulong mi. Iso pimanaw da. Ay na, senyor. No sa anak arupat kwarta na bayagan na pimanawak ditoy. Ha? Anya rupat kwarto. Sika talaga kunching ha. Katagpay sumat, senyor. Aklo nag-arupat kwarta ak. Gaputan na patagganyak ti swildok. Isungan anong sak dito yan. Saan na kinarupat kwarta na ita kunching? Kaputa pagbambanugamat ipapaswildumikin ka. Ay, kung kunaklaan nga, senyor. Tapno agkatawa kayaw. Kasla nakarupangat kayo akanayon. Gapo da ita kanya Esmeralda. Ay na, bayan yun ni senyora, senyor. Agmaw-maw tumatlaang tipungtot na. Agambasta, senyor. Di nakpapapanawin dito eh. Uray isut isang kaulit ni senyora. Naibagakmatan ka na kayo. Narigat ti panagbiag ija lugar may. Awan ti na duma pagkwartaan. Wen, kunching, di ka matanagan. Kapaya papanawin ka ngay. Nagsayat ka, nakaragragsak ka, makaparayaw ka. Alangam basta ano samlakit ni ti ugali ni senyoram, kan ti trabaho ma. Awan parikot, oray agbakbakit ka dito eh. Ay, agyaman ak, senyor. Agyaman ak ka talaga. Amom Sandra, kasta unay ti ungat ni Senyora Esmeralda. Idi na amuan na anapan nagraab ni Alex ijay talon mi, idi na minsan nga aldaw. Anya? Asino tinakaamam iti dayta? Amangan no agob overthink ka manan. Ni Alex amis mo tinangibaga. Imbaga na itay. Anya? Wen Sandra,
Iso anak ko na nga amangan numabayag pay. Sa tay tumanen ag piknik ije kalapaw. Hay, anyan. Talagamot dagiti babak ng anya. Sabal iti paniriganda iti biyag. Wen nga rod. Angam, bayamon. Noar arigan. Saan tamot ngamin ama ikaring agbalin agayem ni Alex? Gaputa marigrigat talaang. Ti ko namkit di. Talaga ang mata pobre day a Senyora Esmeralda. Ngam, awan mo't lang ti maaramidan na. No talaga ana asidag kadata ti anak da. Pumadanin ti kasangay mo, anak ko. Wen nga rod tatang. Manayunan manan titawan ko. Ay katrumbang agyaman ka iti namarswa Gapu iti panang nayon na iti impabulod na abiyagkan ka. Katwen tatang. Angem, ay na. Pasensya ka kuman no awan ti sagana tayaw. Da kayumat. Awan ti pagdanagan nyo iti dayta. Gaputan naruam kaming nga kakabsat nga awan ti sagana. Tunggal kasangay mi. Ay na. Agyaman no kasta anak ko. Angem bayam. Mangkita no anda ti mabalin ama parte kadag ti tarakan tayo native amanawk. Parisan tayo iti kanen. Kahit isunto ti saganam. Ay, sige man nga ron, tatang. Native amanok, kanan. Mayaten dayta. O sige, ituloy tayo nga ron timangan. Sa dinumanan ti papanam, Alex. Ijemol, mama. Ijay mall, wano ijay balay manan dayjeng Almira. Ijemol, mama. Adalang mapan ko gatangan. Anya ti gatangam? Jak pay amo, mama. Anya? Ha? Mapan ka ijay mall, ngam di mo amon, anya ti gatangam? Wen, mama. Mangkita ak tulaan yan, inton adda ako ni Ijemol. Kalokwan day tangay bagbagam, Alex. Amangan numapan mo mat ipasyar dayjeng Almira ijay mall. Ay na, mama. Saan kayo kumamanin ngagpanunot iti sabali? Awan ti amo ni Almira iti papan ko iti mall. Ha? Makamuka man langan! Konching, nakitam ka di jay teddy bear nga imat ni Alex idi simbang pa. Ay, wan, senyora. Dakkel je teddy bear nga igam na, iso nakita. Lukas la kumakutaon, amangan no dyan nakita. Pagpungpungtutan na ka talaga, Konching. Awan pa'y nasaya at asungbat mo, tunggal kasarita ka. Pasensya kayon senyora. Talaga nga minakastuyak. Kaya't kau akanayo na kanaragsak, tapno sa anak abu makit adagaw sa kaskada kayaw. Tidam-damagak ti sungbatam! Ah, Nakitam ka di jay teddy bear nga imat ni Alex? When madam nakita, nagpintas nga rod. Pusha pink, ma'am. Human size ko naman. Nagmayat akaid-id na. Santo, agim imagine abaraw ti kaid-id na. Ay, tila ibagbaga ka. Ka, asino ka no, ti pangtadan na? Ay, jaka mo, madam. Ang mga matano, adanubya na. Bilinan ka na imbag, Konching. Damagam ni Alex no asino ti pangtadan na iti dayjay at teddy bear. Kat ibagam kanyak. Nawatam. Ay, wan, senyora. Amom Almira, sabali man ti madmadlaw ko kani Alex. Ha? Anya ti madmadlaw mo, Sandra? Kasla sabali ti panang ming naken ka. Anya? Wen, Almira. Panagkunak, agayat kan ka ni Alex. Sika talaga. Tila ibagbagam. Tina, uray po utam, Almira. Podno, tiimbagak. Ay, sika talaga, Sandra. Bak nang da, idinto ta marigriga taklaang. Itantupay nga aggagayam tayo lang. Kat kasta unay ti panang sidir ni Senyora Esmeralda kan kuana. Day tanto lakit din ag gusto kanyak. Iso nga adayo ang mapasamak day ta ibagbagam. Happy birthday, Almira. Agyaman ak, Sandra. Ay na,
Anusan nyo at ti simple asaganak. Daytoy laang ti kabailan tayo ita. Ay na, no para kanyak, mayaton daytoy asagana. Siya tupay, idi kasangay ko. Adobo laang ti inluto mi, iso sa anak ang nagayab. Nagluto kayo gayam iti adobo. Di mo pa inyayab. Ay na, adobong kangkong, iyayab ko pa'y laang. Anya? Sana bale, bumawi ak tulangan inton sumaruno. Ang aguray ka, apay na tangawan ni Alex. Imbagata mo't idi kalman iji pagadalan, saan aya? Amangan no di da pinalubusan. Bueno, di na kayat ti sagana mi. Imposible mo't Amangan no. Happy birthday, Almira! Ha? Alex? Pasensyakan, naladawak. Oh, adto'y ti teddy bear, kan chocolates. Wow! Agyaman ako na Alex. Ang nagtaktak ka pa'y laang. Ala, awatamon. Pakaragsakak timangted kan ka iti daytoy. Thank you, Alex. Wow! Teddy bear! Human size ko naman! Ay, sana ulatan Sika talaga. O, ala, sana bale. Regaluan kan tumet, inton kasangay mo. Agmerienda kayo iti kankanan, senyora. Gamno kaya yu timangan, ada tinulaan itib amanawk. Sa dino tinangalaam kadagita, Konching. Insang pet ni senyorito Alex, senyora. Nagimas sika. Anya. Sa dino tinangalaan na. Ginatang na kadi. Ay, saan, senyora? Inted da Almira. Kasangay na gayam ita. Isaw tinangtedan ni senyorito iti dakkel at teddy bear. Ala, mangan kayon, senyora. Naimas kunak tumait. Kasla malipatam tinagan mau no maramanam. Agraman sa nikwam. Anya. Ala, ibalang mo dagita. Wandosan, ipakan mo iti aso kas kada pusa. Ay, apay na senyora. Kano nagimas. Kan italaang amakaraman tayo iti kastoy. Pasig frozen ti lutluto kasi daan tayo. Kabaulan tayo ti gumatang iti native amanok kas kada kang kanon dita. Eso nga ibalang mo dagita. Jak kayat ti mangan iti taraon anaggapo kadagiti manalon. Ay, saan senyora? Sayang mo daytoy. Ay, no diyo kayat da kami laktan ti mangan. Kananya jay imbagam. Ni Almira tinangtedan ni Alex iti teddy bear. Ha! Talaga sukir day jay at tao! Almira, anak ko. Agar-aram ka di kan ni Senyorito Alex? Ay, saan tatang? Nasingad kami lang iti tunggal maysa. Ay, kunak no nobyong pa yan. Da kayo talaga, tatang. Amok ti kayat yung nga ibaga. Ngam di kay madanagan. Sa anak pa'y amakinobyo. Agadal kami pa'y anaimbag. Agyaman no kasta, anak ko. Wen tatang, makitkitak tirigat ti panagbiag tayo. Iso nga igaad ko ti agadal. Gapot kayat kumot ang maaddaan itinaranyag ang masakbayan. Ay na, agyaman unay anak ko. Kan maysa, kita anaimbag dagiti pakigaygay, ma'am. Diyak matkid di baga nga amin. Ang kaadwan ngamin kadagiti baknang. Di da kayat ang makisiningid kadagiti marigrigat. Iso nga aganad kayo kani Sandra, anak ko. Nang runa, tamadamdamag ko nga istrikto ti ina ni Senyorito Alex. Awanan ti makalapad kanyak, Romeo. Makisarita akon kadagiti dadakkal ni Cynthia. Anya ko mati ibagam kadakwada. Ada nagsaritaan mi ken ni Senyora Felisa gayam ko. Da Alex kan Cynthia ti agasawa. Anya, ay di ka ko magdardarasunos, Esmeralda. Bay ani Alex pili iti asawaan na. Jak kayat ti sabali. Kan usareman mo tautak mo.
No da Cynthia ken Alex ti agasawa. Manayunan to ti kinabak ng tayo. May talaki na bak nang ti pampanunutam si ka. Apay, kaya't mo ka di ang maipada ni Alex kadata? Nagasawa tang agpaiso, ngam napilitan aklaang. Iso nga gingeta, sa anak ang naragsak ang asawa kin ka. Kunamladay ta, Romeo. Nga may ramraman kamat iti amin asani ko. Natural at agasawatan. Kandi mo ibaga, asi ka amin tinaggapuan na itinaipundar. Gaputan nagbanugak na itidaduma dita. Ha? Basta, awanan ti makalapad kanyak. Noan niya ti planok, iso ti masurok. Alex, iso ni Cynthia. Anak ti gayem ko ani Senyora Felisa. Mama, Cynthia, iso ni Alex. Ti anak ko nga agbalinto nga asawam. Hello, Alex. Nice meeting you. ala, panawan kayo pa dito, mama. Alex, di kagbalin abastos. Sangwam anaimbag ni Cynthia. Ado pa'y tinaskin nga ramidag, mama. Ala, ituloy ti agsarsarita. Alex, di ka pumanaw. Agsarita kayo pa'y kini Cynthia. Alex, agsubli ka! Ala, bayan yun, senyora. Oh, talaga din akon inkaskaso. Pasensya kan iha. Sana bali. Sangwan na kanto inton sumaruno. Nakla at la siguro day jay. Di ka kumagbalin na asukir, Alex. Mama, Talaga ni Cynthia ti kayat kong asawam. Iso apakitaam itinasaya at tunggal umay ditoy. apay akasta kayo, mama. Apay adiyo imbaga adagos, nga addagaya man ti kasta a plano nyo. Saan ko mapay ngamin nga ita? Ngami di makita ka nasingad ka iti dayjay nga Almira. Inasaritak ti gayam ko. Narigatan. Amangan no aglawan kanto iti dayjay nga Almira. Mama, agad-adal kami pa'y laeng. Iso adida kami kumamot apuraen, may papan iti day taabanag. Kan maysa, ipaayo kumamot ti karbangak amang pili, no asino ti kayat ko nga asawaen. Saanan amabaliwan ti amin, Alex. No anya timbagak. Iso ti masurot. Iso pangasim, dinak ibabain. Apay akas dyan ni mama, papa. Agad-adal kami pa'y laeng. Ngam intulag nakgayaman iti dayjay as Cynthia. Jakmut amo iti inam. Kinasaritak may papaniti na ita. Ngam talaga nga'y patangken na ti kayat na. Jak kayat dayjay as Cynthia, papa. Pangasi yo, takasarita yun ni mama. Kan maysa, agad-adal kami pa'y. Kaya't kumot nga enjoyan ti biyag ko, kas may nga estudyante. Ala, di ka madanagan iho. Siyak ni makam mo, may papaniti na ita. Saan ko maaday ta ti pakanadailan ti konsentrasyon mo nga agadal? Papa, Igad mo kit di ti agadal. Wani ho, ti kagdanag. Siyak ti makaamoy ti daytoy kunak manag. kamiin. Hello, Alex. Sika. What? Apay? Saan ka di nga imbaga ni Senyora Esmeralda? Nga umayak kita dito yung mansion niyo? Awan timbaga na, iso adyak mo. Ala, rumuar kan dito isilid ko. Ops, come on, Alex. Di ka kumagpungtot. Gapo, ta dito yakon nga agnaad. Aniya? Anyapay dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluan. Naulpi ang kasat. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Kan iti direksyon, Virgie Paglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jonar Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC
Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nadanon ti kasangay ni Almira. Katrinigalwan ni Alex iti teddy bear. Namuan nga rod ni Senyora Esmeralda. Katkastaunay apungtot na. Nagdesisyon da ito'y ngayam amuna ni Alex iti anak ti gayem na. Takayat na nga ipaasawa ni Alex kenkwana. Banag anagapaan da nga gina. Papagayam, denggen tituloy ti serye tayo itaalawas anapauluan. Naulpit, aggasal. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Awan ti amok iti bagbagat. Isong ala, rumor kan dito'y silid ko. Come on, Alex. Di kagpungtot, ha? Gapo, ta dito yakon ngagnaet. Anya? Wan, Alex. Iso timbaga ni Senyora Esmeralda. Agyan akong dito'y mansion. Agkasilid ta. Anya? Ni mamam ti akin panunot iti amin. Tila ang bidot na. Di na imbagakan ka. Tapno at least, you're informed. Katamom ka diti kayat ni Senyora. Awaga ka no, iti mama. Pangasim Cynthia. Pumanaw kan dito'y silid ko. Saan na mabalin? Nagtulag da Mama Esmeralda kan Mama Felisa adito yakon. Kan maysa. Ay ayatan ka, Alex. Isa, please. Di na ko mapapanawan. Awan ti mariknak a panagayat kan ka, Cynthia. Di mo urayan a maikat ti respeto ken ka. Iso a pumanaw kan. Alex. Pangasim. Panawan na kon. Masapol kadipay nga ulit-ulitak dayta. Makapungtot ka? Talaga. Iso a pangasim. Sakbay a maikat ti respeto ken ka. Pumanaw kan. Oh, Cynthia, iha. Apay ngagsangsangit ka. Mama, apay adiyo imbaga ka ni Alex nga umaya kita. Kasaunay ti pungtot na, kat pinapanaw na. Anya, talaga pagpungpungtutan nakday jay nga Alex. Kat tinasakit, Mama. Pinabainan na. Pumanawag ka no dito yan. Sakbay ama po nas ti respeto na kanya. Kasano da ito yan, Mama? Ay, ayatak ni Alex. Talaga sukir day tang Alex. Ang mala, di ka madanagan iha. Siyak ti makamukin ni Alex. Di ka madanagan. Talaga ada kayo tagkatuluyan. Ipanamnama yu dayta, Mama. Ngamin, ay ayatak ni Alex. Ipatay ko lakit di, no saan kami nga katuluyan. Almira, nadamag mo ka din. Oh, anya man ang tiichismis mo. Kas kala maururaman ngayon may dito ayan ko. Ay, Kan, naglibas ka di, ijay talon nyo? sana ka naglibas. Talaga nagsardengak nga agparaspas, tani. Kasta unay ti darang ti init. Ay, unay mo't dayta pa nagbiyagan aya. Agan anos na Sandra. Anya nga rod ngay. Saan tamot anaya nakabak nang? Ay, wan nga rod. No kumata milyonaryo ak, amang ano intur ka pa yan around the world. Amom, anda nakaalap ko at chismis. Ibagamon Itay pa yung urayag ti ibagam. Angam, sabali mo ti bagbagam. Ay no, so sad, Almira. Ha? Amom, adda ka no ipaasawa da ka ni Alex. Kati dakas, adda ka nun ijay mansyon da Alex, da ijay ababae. Anya? Sino tinakaamuam iti dayta? Ni Nana Shuning. Saan ka di a driver da Senyora Esmeralda ni Tata Pedring nga asawa ni Nana Shuning? Isuti nang ibaga ka ni Nana Shuning. Anya? Wan Almira,
Ngam sapay kuma, tasan nga agbaligi da Senyora Esmeralda iti plano da. Gaputa sigon ka ni Tata Pedring, saan kano akayat ni Alex ti ibagbagadang asawaan na. Iso akanayon kano ti panagapada ken ni Senyora Esmeralda. Ada laman terabi. Ngam, jak pa'y la makaturog. Pampanunutak ti imbaga kanyak ni Sandra. Apay ang masaktanak mo ten. Talaga ka di nga agayatak ka ni Alex. Naaklon ko mat asa anak ang maikarikan ko na. Gaputa marigriga taklaang. No apay mat ngamin. Asaan nga agpapada ti panagbiag? Almira, anak. Apay adi ka pa'y maturog. Adda kayo matgayam dita, tatang. Wen, kat itay pa'y lang apalpaliiwan ka. Kaslada pa kaburiburam ah. Ah? Awan dait mo'y, tatang. Agpudno ka man kitdi, anak ka. Di nakpaglibakan. Awan. Pampanunutak lang. No apay akas to tibiyag ti may sa tao. Adda baknang. Adda mo't marigrigat. Kunak lakit din. Noon niya ti pampanunutang manakaw. Ay na, anak ko. Talaga akas ta ti biyag. At dati nakaibatugan ti tunggal tao. Nalaeng ni Apo Diyos. Isu akas ta ti impaay na agasat ti tunggal maysa. Isu asaan nga iso ti ingkapampanunutan. Ala, ingkakit di maturog ang anak ko. Tanay, rabi iuna yan. Sige, tatang. Uray da kayo, ah. Maturog kayo matan. Wen, anak ko. Naglibakak ka ni tatang. Diyak ngamin kayat. Ama-amuan na tipod no amarikrik na. Almira, diya ko nagpalpalikaw pa'y. Kaya't ko nga ipudnokan ka ti marikriknak. Anya ka di dahita, Alex. Almira, patsyam kumaday ito nga ibagak. Ay ayatin ka unay-unay. Anya? Juan Almira, pangasim tapat siya na kuma. Alex. Apay ngagsangit ka. Kayat ka di asawan day ta pa nagsangit mo. Kat agayat ka mat kanyak. Ay ayatan na kunam. Ngaman niya nga ron tinadamag ko. Nga aday dya mansyon nyo ti babae, akayat da mamam nga ipakalay sa ka. Amom ti may papan iti dayta. Nagwaras gaya matagos dayta adamag. Alex, hindi pa'y lang anak kariknak, iti panagayat kan ka. Ngam inlimod ko ti marikiriknak. Gaputaan mo ka, Jack, maikarikan ka. Gaputaan marigriga taklaan. Jack, namnamaan nga gayat ka mat kanyak. Ngam apay ano pa'y anagpunno ka kanyak. Kat iso umati sa sangpot ti babae. Akayat da nga ipaasawa kan ka. Sincha tinagan day dya babae. Anak ti gayem ni mama. Ngam pulos nga awan ti mariknak a panagayat kan kuana. At dangag pa'y so ija mansyon. Ngam jak pulos ka sarsarita. Iso adi ka mandanagan, Almira. Sika ti ay ayatak. Kat ilaban ko ti panagayat ko kan ka. Ikarik day ta. Talaga gayam na agayan ayat kayon ka ni Alex.
Wen Sandra. Ngam, kasla jaknam naman, ada kami ti agkatuluyan. Anya? Apay nga minakasta ti panunot mo. Amo maten. Adda kayat da nga ipaasawa kan kuana. Pada namat lang nga baknang. Awan laban ko, Sandra. Hay, anyan nga agpaiso. Ngam pinatgak lang tiriknak. Inaklon ko ti panagayat ni Alex. Gaputa kayat kumat amarik na tiragsak. Wen Almira, ngam di ka mapukawan itinamnama. Sapay ko mata makaamiris ni Senyora Esmeralda, asaan laeng ati kinabak ng tinapatag, no di kat tiragsak ti maysa nga agasawa. Sapay la kumangarot takasta, Sandra. Sapay la kuma. Manang Konching, itimplahan nakman iti juice. Busy ak nga glutlutaw, senyorita. Mang timpla kayo lataditan. Sana balay ta adamat sa kayaw at umakder di ta nagtugawan yaw. Ken adama ima yaw nga agtimpla iti inuman yaw. Anya? Kay sumait. Awan respetom ababaunan. Ay, narespeto ak mat, senyorita. Ngam talaga abisi ak. Malaksed. No da senyorito, senyora, wano ni senyor Romeo ti mangibaon kanyak, tamabalin ko nga iba ti paylaan to'y aramidag, tapno agtimpla iti inumanda. Isudalaang matibos ko. Ngam siyak ti asawaan ni Alex. Iso abos nakmatan, Konching. Sana balay, tasaan kayo pa'y mata nagkasar. Iso nga alaki din, tumakder kayo dita, no kayat yung nga uminaw iti Diyos. Buisit ka talaga, bakit, Konching? Buisit ka! Nangag ko ti panagsarita yung kinisintya itay, Nana Konching. Ha? Senyorito Alex? Magustuak ti inaramid yung kinisintya. Aglablabas met ngaminan. Kunamlan no bumalay dito'y. Jak ngamin magustuhan ti ugali na senyorito. Isukit di ati awan respeto na. Bak nangagpaisaw nga. Agpada da kini mama iti ugali. Barang mauma iti ipakpakita ken kuana. Kat pumanaw matlaang dito'y mansyon. Apay, talaga ka di adi mo ay ayatan ni Senyorita Cynthia, senyoritaw. Saan, Nana? Gaputan ni Almira ti ay ayatek. Ket iso ti kayat ko amakadwa, iti unos ti panagbiag ko. Talaga ka di nga iso ti ay ayatam, senyoritaw? Wen, Nana, ket ilaban ko ti ayan ayat mi. Ngem pangasiyo, tadiyo pa ibagbaga kini mama. Gaputa sigurado akakaasin ni Almira, numaamuan ni mama ti may papan kada kami. Ay na, kamaudyanan na. Nakagraduar kayo matan, anak ko. Wen tatang, nagbunga mo ti sakripisyo yung kaninanang. Ken, ti panagan-anos yu anagadal, anak ko. Ay na, jak may ladawan ti marikrik na anak ko. Kasta mo, tatang. Angam, makarik na aklat ta itiliday. Gaputa saan anak kadaray ni nanang. Puwan nga raw, anak ko. Anya nga raw, katadamat marikrik na na. Angam, ala, ingkakid di kablaawan da Alex kan Sandra. Panawon ita, tapno agragsa kanak ko. Saan ka at tapno agliday? Alex, sa dino ka di ti papanam? Awan bibiyang mo, Cynthia. Mapanak iti kayat ko apapanan. Ket saan anasken ngagpakadaakken ka. Ngam, Alex, agasawa tanton. Saan arumbang akasta ti panakilangan mo kanya? Para makita, no talaga nga agasawa tanto, Cynthia. Anya? Ket isumat, mas daawak ngamin kan ka. Baknang ti pamilyam, ngem apay nga ibantay mo ti bagim kanyak dito'y balay mi. Gapo, taay ayatan ka. Ngem di ka ay ayatan. Iso anasken ko mga ammum ti pagluglugaram. Ala, ditakan. Di ka manaktak. Anyan?
nagsakit ti panagsasao ni Alex kanya. No saan na ka ngamin akayat ti may sa alalakay, di mo ngamin ipilit tabagay, senyorita. Anya? Pudnumat, senyorita. Madlaw adi nakakayat. Nga maapay ngamin adi ka agaway di jamansyon niyaw. Awan bibiyang mo kanyak, bakit kunching? Di mo amo ti plano da mamakada kami ka ni Alex. Amok awan tilimod ka na kami. Ang pasensya kalaangain, gaputa di nakakayat ni senyoritaw. Ha? Talaga atang sit ka babawnan. Agsagana ka inton sumangpat da mama. Talaga nagganas ti aglangoy dito'y karayan. Almira, love. Imbaga mo, love. Talaga nagganas dito eh. Nalinis ti danon, gaputa saan nga stagnan. Wen nga rod, love. Ay na, italang ang mapadasak ti kastoy. Kasano? Resort ti kanayo na papananyo. Sa bagay, talaga akas tatibak nang. Di da pagan ano ti karayan. Sika talaga. At dayta ka manen. Kat isumat. Sika nga anak ti may sa a well-known family. Aglangoy iti karayan. Katwan mat, love. At puyak nga rod nga aglanglangoy. Wala. Gaputa kaduanak nga anak ti may sa amarigrigan. Gusto man lang aminan dayta, love. No para kanyak. Awan anyaman na ti klase ti panagbiag. Tinapateg, ket agayan ayat ta. Kasano nga Alex? Adamatan ni Cynthia kayat da nga ipaasawa kan ka. Amang nga nudong tanto ti may nga aldaw. Amakla at aklangan. Kat nagkalaysa kayo gayaman. Saan to mapasamak dayta, Almira? Si kalaang ti babae nga inayat ko iti kastaunay. Iso nga ilaban ko ti panagayat ko ken ka. Alex, iho. Planuan tayo ti panagkasaryo kin ni Cynthia. Awan ti mapasamak akalay sa mama. Di naksukiran. Tasyak ti masur. Saanak pa ang nakasagana ang mga asawa, mama. Iso apang nga asyo, tadidak pilitan. Ngam kasano ni Cynthia. Nabayagan nga gururay. Bayan nyo nga aguray, aginggat kayat na. Bayan nyo nga umyan dito'y mansyon, aginggat kay kayat na. Anya? Wan, mama. Kayat ko pa'y nga enjoyan ti kinasingle ko. Iso apang nga asyo. Tadidak ring-ringan, may papan itiday ta akalaysa. Agkalaysa kayo kit din. Anya ti amok ngay. Amangan no agaramid ka kit di, iti kalukwan. Addan bukot ko apanunot, mama. Iso nga iti uray ka ano man. Jak to agaramid iti kalukwan. Mama, nakita ti cellphone ni Alex iti na minsan. Ladawan da iti day nga Almira tinagado. Talaga asukir day jay nga Alex. Pudno ti atap ko. Adda relasyon day ti day jay a babae. Mama, anya ti aramidan tayo. Nakagraduar damatan iti kolehiyo. Saan ka di nga isutiin kariyo a panakalay sami? Ay, Mama, saan kayo ko mga agsanay lang? Agpanunot kayo itinaskan nga aramidan tayo. Tapno matuloy di panagkalay sami. ala, agrobot kay ka. Adda papananta. Da kayo, senyorita. Wan? Siyak daytoy, Almira? Ti babae nga ikalaysa ni Alex. Anya? Ayos ka mat, anya? Iti kasta a klase, ti panagpiagyo? Iti dayta a kinababam? Nagtured ka, anak ayan-ayat, kan ni Alex? Sana kon ngagpalpalikaw pa'y Almira. Makiwin na swas ka kin ni Alex. No di mo kaya't ama isagmak kayo asang pamilya. Senyora Esmeralda. Laglagi pam timbagak. Katag panunot ka na imbag.
Ala, pumanaw ta dito yan, Cynthia, iha. Nagbangsit taglawlaw. Ha? Sulsulinak at talaga. Nagdungrit, makaulaw! Siya kung tagsakripisyo, tatang. Magkiwin na suwasa kon ka ni Alex. Talaga gayam anatang sit day di Senyora Esmeralda. Talaga amata pobre. Nasakit, tatang. Ngam nasaysaya at antikastoy. Ngam ti ipilit ko ang makirelasyon ka ni Alex. Diyak kaya't amay sagmak tayo. Angam, sigurado ka kadi iti dayta anak kaw. Uwan, tatang. Nakasagana ak ngagsakripisyo. Diyak kaya't amay sagmak tayo amin. Amamok ni Senyora Esmeralda. Noan niya timbagana. Talagang aramidan na. Almira, Nakasagana kiti posible ha mapasamak iti relasyon mi. No pa'y masakita na, tatang. Ngamkas iti na ibagag. Nasaysaya atin ngagsakripisyo ag para iti pagimbagan tayo, amin. Nakasaritak ni Almira, mama. Kat naamwak ti inaramid yo. Nasaya at mat, iho. Talaga gayam at dakes kayo. Ngem uray agan ano kayo. Ilaban ko ti panagayat ko kini Almira. Awanan ti maramidam, Alex. Diyak kaya't amay babayin ti pamilya tayo. Iso anas kan nga ikalaysam ni Cynthia. Pagimbagam mo laday ta, gaputabak nang da Cynthia. Awan ti mapasamak akalaysa, mama. Agpili ka, Alex. Ikalaysam ni Cynthia, wano maisagmak da Almira asa nga pamilya. anyapay dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ti serye tayo itaalawas a napauluan. Naulpi ang kasal. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jonar Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Di masakbayan. Ti napalabas, naadaan iti relasyon da Almira kan Alex. Kat apaman anaamuan ni Senyora Esmeralda, nagplano apagkalaysaan na da Alex kan Cynthia. Iti panagsarita dagiti agina, pinagpili ti Senyora ti baro. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluhan. Naulpit ang gasa. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Nakasaritak ni Almira, mama. Ket naamuak ti inaramid yo. Nasayat mo, iho. Tapno marik na dayjay nga Almira. Adyak kaya ti mamirmiraot akas kankwana. Uray anya pa'y ti aramiden yo, mama. Ilaban ko ti panagayat ko kini Almira. Awanan ti maramidam, Alex. Nalpasan ti saritaan mi kada Senyora Felisa. Kadyak kayat amay babayin ti pamilya tayo. Iso anas kan nga ikalaysam ni Cynthia. Pagimbagam mo laday tayo, gapo tabak nang da Cynthia. Mairaman kanto, iti kinabak nang da. Talaga aday tala kinabak nang tinapatag kada kayo, mama. Ngam dispinsarin nyo. Tatalaga nga awan mapasamak akalaysa. Kay kayat ko pa iti agbyag iti simple.
Ngam ti makadanak ti babae ajak mat ay ayaten. Talaga natangkan ti ulom. Ngam agpili ka, Alex. Ikalaysam ni Cynthia, wano maisagmak da Almira asang pamilya. Anya? Tabut-but ngandak pa yan, mama. Saan ka abot-bot nga? Kabalak nga aramidan amin ngayong bagak. Ado ti kwarta. Kat may salang asaok nalpasan. Mama, Isong agsagana ka, Alex. Agkalaysa kayon kin ni Cynthia. Ngam saan adito'y pagilyan tayo. Mapantayo ija abroad. Kat ijay kayon ngagkalaysa. Ijay kayo matan amangkad. Tapno di na kayon gulwan. Dayjay nga Almira. Papayanas ka na papanawam ti babaunan, Esmeralda. Gapo taday tatiamok akasayatan nga ramidan, Romeo. Anya, saan na naskay? Ni Konsing ti kabayagan di ti mansyon, kat iso ti mapagtalkan. Di mo pagawidan tayo so ti pangitalkan tayo ti mansyon na mapanawan tayo. Anya, di ka kadiag pampanunot, Romeo. Kasanon no iti ipapanaw tayo kat maadaan da iti komunikasyon kini Almira. Amumat a close da kini Alex. Kayat ko lang tagsigurado. Kayat ko anaragsakton ti panagasawa da Alex kan Cynthia. Awan latam mukon. Saan dan to anaragsak? Kaputa sa bali ti ay-ayatan ni Alex. Aping namin nga iparit mo ti panagragsak da. Kaya't mo kada may padada ka na ta? Akanayon ti panagapat ta? Sumardeng kan! Awan mo't lati serbe dagita ngay bagbagam. Sikat yawan si Serbina. Pah! Tatang, talaga kayam ngayon niya dayuda kanyak ni Alex. Talaga matdayjay a Senyora Esmeralda. Pinagkalaysada idan ka ni Cynthia. Napan kami ka ni Sandra ija mansyon da. Kabarbaro amin dagiti katalak da ijay. Awanin ni Manang Kunching. Kat masiguradok aplano amin ni Senyora Esmeralda. Tapno awan ti pagdamagak may papan ka niya, Alex. Ala, sana balay anak ko. Talaga siguro asan ada kayo kani Alex ti agkatuluyan. Ngamno da kayo man ti talaga na ituding iti tunggal maysa. Dumteng tulat ta anak ko. Ngam, tatang. Ada pa'y may sa parikot ko. Anya dahi ta anak ko. Pakawanan na ko, ma. Gaputa masikugag. Ni Alex ti ama. Anya? Pakawanan na tatang. Diyak ngamin ninamnama nga umadayo ni Alex. Kat nagtulagan min ti panagkalay sa ami ko, ma. Awanan ti maramidan tayo anak ko. Saan yung mga tanagayatan ti panagin na dayuyaw? Ikagumaam latta, apadakkalan ti anak mo, Almira. Alex, honey, kaya't kumat nga agpasyar ta adwa. Total, awan matrabaho ta ita? Agpasyar ka asiksika. Honey, agasawatan. Iso asaan ka kumamat agas ta kanya ka? Legal ti panagasawa ta. Ngem di ka ay ayatan. Gaputa impilit da kalaang kanyak. Amum day ta. Pangasim, Alex. Ayatan na kumamat akas iti panagayat ko kan ka. Sorry, Cynthia. Ngem talaga ajak maarami day ta. Gaputa may salaang tilinaon da ito'y pusok. Ni Almira. Dayjay amamirmiraot. Alex, dayjay kadilaang nga babae ti makagapo. Naapay at tinak maayat. Napimpintasak nga mi ti dayjay a babae. Kanado ti kwartak. Ado ti sanikuhag.
Iso ana saya at nga dayo ti panagbiag mo iti sidong ko. Gaputa saanin ang masapol ngagtrabaho ka. Awan patag ti adu a kwarta. No saan met anaragsak ti agasawa, Cynthia. Dayta ti laglagi pam. Ala, panawanak dito yan. Jak kayat ti masinga iti aramidat. Ni, apay ka di Almira. Saan mo't ngagsarsardangan ngagsangit ni baby? Wen nga ron, makaturturog siguro. Ay, sumat lagayang magriri Ang aguray ka. Apay akas tamot ton dagita matam. Mapuy-puyatan ak ngamin, Sandra. Amumatan. Awan kasi nublat ko ka ni baby. Saan akabailan ni tatang tagpuyan? Ay, anyan ti kastoy. Kaasi kayong mat, Almira. Kastoy gayam ti pagbanagak, Sandra. Naamukla ko mga kastoy. Diyagon impilit tinakiayan-ayat ka ni Alex. Ngam ay ayatan nyo mat nga rod ti tunggal maysa. Ngam ubaw ti panagayat na. Di na inlaban ti ayan-ayat mi. Di nagpay kinumusta sakbay nga imadayo. May samat day dyan nga, Alex. Apay, kaguram ka din ni Alex, Almira? Talaga nga adag kura amariknakan ko na. Pinutid na pa yan anaming pinsan ti komunikasyon mi. Bayamon, padakkalak ni baby. Gaputa iso ti maysa ang makagapo. No apay adyak mapukawan ni tinamnama. Unay kan, Alex. Day talag barbar Dr. Aramida. Ada ka di problema, mama? Sika ti problema, iho. Saan tayo ngay may dito abroad tapno ag barbar taglang? May tayo dito tapno ag trabaho. Kan tapno ag biag kayo anaragsak kin ni Cynthia. Kat sikamat ti problema, mama. Diyo ka di amo dayta? Anya, tapay ko mapagparikutan na, iho. Kat baybayan kamatan iti kayat mo nga aramidan. Gaputa man naging bubukod kayo, mama. Impilit yo nga ikalaysak ni Cynthia. Iso nagbalinan a miserable ti biyag ko. Aging gakadita kat dinak maawatan, iho. Gaputa didak met maawatan, mama. Iso saan tangag kinawatan. Sumardang kan, agasawa kayon kin ni Cynthia. Eso ang mga barwanan kan. Aklo namon ti kinapod no, Alex. Jak maramid na ita, mama. Asawak ngagpaisuita ni Cynthia. Ngem nila ta Almira tilinaon ti pusok. Almira, balasangan ni Ira nga anak mo. Wen nga ron, Sandra. Kaya't naasawan, bakit akmatan? Wen nga ron, kasla kaano laang idiubing tayo. Awan pa yan dagiti dadakkel ko. Dudwa kami iti anak ko, tadagiti kakabsat ko, adamot den bukod da a pamilya, kat adadan iti lugar a nakaikamangan da. Kabailak pa nga tanga isakad ti anak ko, Sandra. Kabailam day ta, Almira. Adamot pang gadam. Iso adi mo pa kadanagan day ta. Wen matkit di Timot ama ni Ira. Awanan ti damag ko may papankan kwa na. No kasanumot nga tan ti panagbiagdakan ni Cynthia. Ay, di mon panunutan day di a tao. Masakitan ka laang. Tiket di panunutem, kat ti agdama, kan ti masakbayan yung agina. Wen matkit di? Ay, sayang. Diyak na itrabaho ti inlepas ko a kurso. Kasanumat gamin. Saan akon anak kapag board exam idi.
Gapo tadyak na asikaso. Gapo iti panagsikog ko ini. Katagpada talaang ngam sana bali. Ano santan ti manggad iti pribado a sektor. Uray na babala ang ti sweldo. Tinapatag, adda masweldo ta. Manon atawan ti naglabas, sipon nagkalay sa da Alex ken Cynthia Esmeralda. Awan pa'y matanak da. Ay, wan nga rod, Romeo. Embagak maat ngagpakita da iti doktor. Ngam di dapat kayat. Kunakit din ni Alex anasaysaya at no awan anak da. Dahil ti pakakitaan, asan na naragsak ti panagasawa da. O kita man, kanayon ti panagapa da. Kanayon ti sana panagkinawatan. Basol na ita ni Alex, gaputa di na maayat ni Cynthia. Sikat akin basol iti amin, Esmeralda. No di mo kumapinakibiyangan ti biyag ti anak mo. Nalabit. Naragsak na kumaita ka ni Almira. No iso dati nagasawa. Sigurado anay busan ti kwarta ni Alex. Tawan mo at ti kinabak ng dayjay nga Almira nga isabat na kuma. Bakit kan lakaitan? Saan ta na makapagtrabaho? Magnamnamatalangan iti mapaspastrek ti negosyo tayo. Saan ta nga mo? No kaano ti panang isublita iti bulod tabiag. Isog agbalbaliw kamat kuman. Panunutam ko man ti pagimbagan ti anak mo. Nanang, ituloy ko kadipay ti agadal. When anak ko, agadal ka. Gaputa day tala ang ti amok ama ipatawid ko kan ka. Ngam, nanang, amang ano marigatan kayo. Dumakdakalan ti magasgastos ko nga agadal. Talaga nga adda magastos. Nga oray ibagatan, a government university ti pagadalam. Hindi ka madanagan. Ikagumaak ti manggad, tapno adda gastusan. Agyaman akunay, nanang. Ay, no apay mat ngamin, nga irresponsable ti amak, nanang. Bak nang damat, ngam apay nga tanga awan ti kunana mat amang kumusta. Bayamon anak ko, di mon pampanunutan ti amam. Saan tanga amo, no anyamot tan ti mapaspasamak kan kwa na ita. Jak malapdan ti bagik, amakarik na latay ti gura ken kwa na, nanang. Tano talaga napatagtaken kwa na. Engka gumaan na ta kumaabinirok. Iswa talaga kit di nga responsable, Ala, mangan takit din anak ko. Saanen aday ta, ti pagsaritaan ta. Mama, mano atawon ti naglabas. Sipod nagkalaysa kami ka ni Alex. Ngam na lamis matlatta ti panakilangan na kanya. Ay, day tangarod kat iha. Kastoy kadilatan, mama. Iha. Kanayon kami nga agapa. Adaman pagkaduan mi. Madlaw asaan ang naragsak ni Alex. Awan pa'y anak mi. Useless ti panagdan nami. Pasensya am kumalatan ni Alex, iha. Kanayon kadilatan asya ti agpaspasensya. Kastoy latan na kanayon. Makauma. Agaramid kayo iti pamuspusan. Tapno maornos ti amin kada kami. Horayan niya taramita kiha. Talaga di na may surot ipagina ang mga yatkan ka. Baliwam mo't ngamin, ti panakilangan mo kan ko na. Anya? Siyak ti agadyas, kasjay ka di, mama? Saan ka di ngayon bagam iti? Akaba alam nga awatan ti mabalin ang mapasamak iti panang pilit mi kan ko na. Amang ikalay sakat ka. Kasta itan ti ibagayo? Kaya't nasawan. Nauma kayon amang bagbagakan ko na, mama? Inkariyumot nga aramidan nyo ti amin. Tapno ayatan nak ni Alex. Makitam ti bunga ti inaramid jo, Esmeralda. Anya manan ti bagbagam Romeo. Nangago ti saritaan nyo kan ni Cynthia. Agsinsin ni dir kayo matlatan.
Daitan, tibunga tinaramid mo, apan ang ipilit, iti kalaysada, kunakmanan. Basol ni Alex ti amin kunakmanan. Nagsimple ti kayat kong aramidan na. Ayatan kan ipatag na ni Cynthia, tapno agbalin anaragsak ti panagtenada. No awan ayat iti nagbatan ti agasawa. Adayaw ang mapasamak na itang ibagbagam. Ay, tsaka mo na niya ti aramidak. Nasakitan ti ulo kamangkit kita iti sitwasyon dadwa. Sa naklakat nga rudan ang makapag-relax. Dayta ti may sabungan na. Imbes nga relax ka, iti panagsardeng mo nga trabaho. Awan taday talag konsumisyonan iti may papan ka nagiti agasawa ti aramidam. Kaslaawan mo tantiinan ng Almira. Saan ka kadi mabambanog? Ay na, kinapudno na, mabambanno ka. Ngam agkurang matisweldok iti pagpapayak. Iso anas kan agbiro kak iti sideline ko. Amang ano makaala kamot iti sakit mo iti daytang aramidam. Saan mat siguro, Sandra? Agam, adamariknak no daduma. Kasla nakapsot dagiti matag. Anya? Ni, agpa-check up kan Saanen, Sandra? Gastos laang dayta. Ay na, di mo tagisayangan ti magastos mo, gaputa maipapanday ta iti salunat mo. No kayat mo, ijay talaangan RHU. Sige, Sandra. Ngam, inton awan ti aramidak. Saan maibus ti trabaho, Almira? Iso nga ikarigatam ket di ti agpa-check up. Nasaysaya aton ti masapa amaamwam no anya dayta. Esmeralda, kayat ko ti agsublin iti Pilipinas. Anya, kasanon tinegosyo tayo ditoy. Dapat lagi ti katalag tayo. Kayat ko nga min tagtali na Eden iti Pilipinas. Anya, di useless ti panag-migrate tayo ditoy abroad. No kayat mo ti agsubli niya Pilipinas. Kat no nabayag tayo mutan ditoy. Kailiw ko mutan ti wagas ti panagbiag iti Pilipinas. No kayat mo, sumurot ka. Saan? Tiyak kayat ti agawid ijay Pilipinas. Kakaiso na asaan ang mapanunot ni Alex ti agsubli ijay Pilipinas. Sapay mailiw ako ni Chay. Basta, awan ti agawid ijay Pilipinas. Kumusta mo ti panagadan mo, iha? Nasaya at latabat, auntie. Sana amarigatan. Gaputa kayat ko at talaga ti kursok nga inala. Nasaya at ano kasta balasang ko. Maala, igaad mo ti agadal. Tapno si ka ti mangituloy iti propesyon ni nanang mo. Wen, auntie, kayat ko at talaga ti makalpas. Tapno makapagsubadak mo't iti inak. Kada kayo, auntie, iti amin atulong yo. Ay na, sa anak, adumaw dawat iti kasukat ti amin atulong ko kada kayo. Aggayam kami kaninanang mo. Iso ang nakasagana ak atumulong, aginggat kabaelak. Ay na, agyaman ak unay, auntie. Kat ikarik, subadak amin dagiti rigat yo kanyak. Ayra, anak ko. Anya ka diti aramidem dita. Aglutluto ak nanang. Mabalin ka di nga umay ka pa'y ditoy. Wen nanang. Apay ka di? Pakikita man jay sagad, anak ko. Sagad kunayo nanang? Wen. Daytoy man nanang. Adagayam dita. Apay ngay. Jack maten makita, anak ko. Anya? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluan. Naulpi agkasar. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jonar Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC
Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, napan ijay abroad da Senyora Esmeralda, tapno matuloy ti kalaysa da Cynthia ken Alex. Naamuan nga rod ni Almira, kat kastaunay ti sakit tinakam na. Saan mat nga agkin kinaawatan da Cynthia ken Alex, kabayatan ti panagdanada kas agasawa. Kat ikarkarigatan mat ni Almira, apagadalan ni Ira, nga uray awan ti suporta ni Alex kadakwada. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ana pauluan. Naulpit, agkasa. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Ira, anak ko. Anya ka di ti aramidem dita. Aglot-loto ak nanang. Mabalin ka di nga umay kapay ditoy. Wan nanang. Apay ka di? Pakikita man jay sagad, anak ko. Sagad kunayo nanang. Wan. Daytoy man nanang. Adagayam dita. Ang apay ngay ajak meten makita. Anya? Di yung makita kunayo nanang. Wan nga rod, anak ko. Kasla ngamin blurred ti panagkitak. Kasla kakapsutak. Anya? No kasta nga rod, ipat kayon iti ospital nanang. Ay, saanan anak ko? Sumaya tumutla siguro ti panagkitak. Mangirwara kiti kwarta iji bangko, Alex. Anya man ti pangusaram iti kwarta, Cynthia. Ada pangaramatak. Apay, ada ka di reklamo? Awan reklamok. Ngamday tamot laggas-gastusen ter aramidam. Pasyar dito'y, pasyar ijay, kastalatan. Kat, basol mo. Tadi mo matkayat ti sumorot kanya. Kaslawan torong ti panagbiag ta, Cynthia. Gapoy ti arhamid mo. Apay, awan ka di ti planom nga agurnong para iti masakbayan. Saanin nanaskan? Baknang kami asigod. Iso asaanan ang masapol nga gurnongak. Di mo ammo ti masakbayan. Sigurado ka kadi nga agnanayon ti kinabaknang mo. Agasto sa kaginggat kay kayat ko. Kat di nakpakibpiangan. Kat agastos kamat aginggat kay kayat mo. Di kalapdan. Basta siguradom lang nga awan pa kainaikan dayjay nga Almira. Nanang, kitain yu manday ta. Addan komplikasyon ti sakit yu iti mata. Iso anapukaw ti panagkita yu. Anya? Wan nanang, kinasaritak dagiti doktor. Kat naladaw ka no ti panagpa-check up yu. No kasta. Bulsa ka kon, anak ko. Wan nanang, sigon ka dagiti doktor. Operasyon laang ang tinamnama. Tapno agsubli ti panagkita yu. Ang awan ti kwarta abus-busen ta, anak ko. Day tangarod nanang, ang amsana bale. Agbirok ta iti pagpatulungan ta. Agdawat ta iti tulong pinansyal. Tapno may pataming ka, nanang. Saanan, anak ko? Marigatan ka laan. Ika gumaaklatan ti agbyag iti normal. Nga uray kastoy ti kasasaad ko. Kasapulan yu ti adu nga adjustment, nanang. Sana sinsinan ti sitwasyon yu. Basta, di ka unay madanagan, anak ko. Adaasi ti Diyos. Saan na ta abaybayan? Lester, amangan no agsardeng ako niti panagadal ko. Ha? Apay nga, Ira. Sayang mat, May salangan atawan, agradwar tayon. Lester, di na kun mapaadal ti inak.
Gaputa nagbalinan a bulsag. Anya? Awan, Lester. Sana na makapagtrabaho ni Nanang. Awan matan ti pangalaan mi iti pagbiag mi. Iso anas kan nga agtrabaho ah. Anyan tinagbambanagan ti inam, Ira? Hindi mad na ngamin tinabayag a marikrik, Nana. Sana nagagagas. Iso akas jayan. Nabulsag kat nga roden. Ala, yan anos mo pailaang ti sumrak iti pagadalan, Ira. Agbirok tanto iti scholarship. Barang makastrek ka. Kat ti amam ngay. Talaga ka di, ngawan komunikasyon nyo? May samat day siya at tao. Kinapudno na. Nalaos tigurak ken kwa na. Gapo iti panang baybay anak na kami. No talaga napatag kami ken kwa na. Ingka gumaan na kumatinang suporta kada kami. Sa bagay matkit di Ngamala, di ka mapukawan iti nanama. Adda nga adda solusyon day ta mapaspasaram ita. Buisit ka talaga, Alex. Inbabain na kadagiti gagayom ko. Kasano manan ngayong babain ka? Kinaduan ka lang arudan iti dinarayam aparti at dapay laeng may bagam. Apay apimanaw ka, Dagos. Kat nagigyan ka la dito'y lugan? Kaslak la mo lang iti resepsyon a pinanawan ti partner na. Sorry, Cynthia. Ngam talaga sa anak ana irwam nga agpamarang. Mano ti tawentan nga agdandan na. Mano atawan ang tinaglabas. Sipod nagkasarta. Ngam kastoy kapay laang aging gayta. Kasla ta aso kan posa. Gapo taawan ayat itinagbaitan ta. Anya. Panagkunak. Dayto yan ti panawen. Tapno agsinatan, Cynthia. Agsinatan. Gaputa na uma akon. Anya. Papa, maumuma akon iti sitwasyon mi kini Cynthia. Alex, iyo. Nabayag mat na nagdan na kami. Ngam awan at talaga ti mariknak a panagayat kan kuana. Gaputa may salang ti linaon ti posok. Ni Almira. Iho, si puli din, suportara kami na planom. Ang no planom ti manangisinam kan ni Cynthia. Jak kanunungan na ita. Papa. Well, Alex, nagkasar kayo. At nagkinaryan nyo. Dahil ako matipang panunutan. Kan may sa basol iti namarswa ti panagsinat ti agasawa. Ngaman niya ti aramidak, Papa. Sanak mat anaragsak iti sinong na. Iso akagurak ita ni Mama. Iso ti akin plano iti amin. Punasam ko matigura iti kaunggam, iho. Sursurom nga ayatan ni Cynthia. Akas iti naramid ko ili ka ni Mamam. Anya? Kas iti inaramid yu idi kini Mama kunayo. Waniho. Lenggam tayo bagak. Tapno maawatam ti amin. Impas ngay mon ti sikog mo, Esmeralda. Sipod pinilit dak amang ikalay sa ka. Inaramid ko amin na pagrebengak kas asawam. Awan mat siguro ti makunam. Mairan-ranod ka mat iti kinabak nang mi. Sipod nagasawa ta, Romeo. Iso nga awan mat siguro ti may bagam. May sakripisyo ti ayan-ayat mi kanilos gapuken ka. Kat kinasakit. Pinikot nak. Tapno adalang mangitakder iti sikog mo. Sana bale, gapu tabak nang kami. Kan, adamat riknakan ka. Managing bubukod ka. Managing bubukod ka, Esmeralda. Nukasta. Saan ada kayo ti amak, Papa? Pasensya ka. Noon nagilimad kami kan ka, iho. Kat namin kaya tamasaktan ka. Gaputan napatigkan kanyak. Asino nga ron ti pudpud no nga amak, Papa? Yaka mo, iho. Kaputa, saan ko nga am-amo ti damo a boyfriend ni Mamam?
idinamon na amasikog. Sakti pinilit da amang ikalay sa kenkwana. Tapno saan lang nga may babain. Nukasta. Agpada tayo ti kapadasan, Papa. Wan, Alex. Isa akas taon na ti panangtubngar ko hindi ka ni mamam. Idi plan-planuan da ti kalay sayo ka ni Cynthia. Ayam, di nakimpangag. Anyan. Kastagayam ti pudno a kinatawag. Nagsakit ti inararamid ni Mama. Nagilimod pa'y gayam kanyak. Ang pangasim, iho, di ka ko magumurkura. Kat laglagi pa, ipatpatag ka unay. Imbilang ka na punpudno nga anak ko. Anyan, ti kastoy ang nagpambanagag, Sandra. Kastoy gayam ti agur-uray agasat ko. Almira, Sa anak met ang nagkurang. Inaramid ko ti amok ka na sayaan. Ngam apay. Naulpit ni gasat kanyak. Awanen dagiti dadakkel ko. Pinanawan nagtilalaki nga inayat ko iti kastaunay. Sa ita, nagbalinak kabulasak. Kasano nga rood ang maisakad ko ti panagbiag mi iti anak ko. Kasanon ti panagkatal na. Almira, di ka kumamapukawan itinamnama. Uray kasano kalidam ti pasamak ti biyag mo. Patsyak adumtang tumatlaang tilawag. Di mo pa kadanagan ti amin. Adtuyak agayam mo. Nakasagana at tumulong kan ka. Agyaman ako na, Sandra. Kaputada ka. Siguro, noawan ka. Diyakon amo no anya ti aramidag. Ay na, makasangit hagga po iti ragsak, Lester. Kung nagtukat, Ira, sigurado ang maala ka iti scholarship nga inaplayan ta. Pinatganti na marso at ikid daw ko. Ay na, dakalan da ito'y atulong para kanyak. Talaga adakkel at tulong ti scholarships, Ira. Isu nga igad tayo ti agadal. Sana bale? May sa semester langan, aggraduar tayon. Wan nga rod, Lester. No apay mat anala daw ti panakaawat ko iti daytoy nga scholarship. Sana bale, tinapatag, naawat kan. Ken, at dapay mo ti refund mo. Dakkel mo't ti maawat mo cash. Sa bagay, husto ka, Lester. Busbusak iti pagadalan ti daduma. Kat no jak maibus adagos, aramatag tungag sapol iti panggada. Apay nga impudnom ti amin kin ni Alex Romeo. Panawon mo ten, tapno maamuan na ti kinapudno. Sana mabalin nga ilimod mo iti agnanayon ti kinatao na. Talaga kontrabida ka iti biyag ko. Bakit kanlakaitan? Sana rumbang nga nagtala agap-apa ti mapaspasamak iti biyag ta. Takita man, may padpadan ti anak mo iti kasasaad ka na to. Kita manaimbang, pasaray agapad na Alex kan Cynthia. Apay, kahit mo ka niya kasjaydan nga agnanayon? Basta, masurunak kan ka, Romeo. Kan apay nga imbagam kin ni Alex, ada sa isaya at no agawid pa ilangi niya Pilipinas. Kaya't mo asawan, nasa isaya at no agsinada. Sana na ita ti kayat ko asawen. Ti kunak, nasa isaya at no agin nadayo da pa ilang. Tapno may kanday ti gundaway ang makapagpanunot. Amang ano kasapula na maadaan dalang iti peace of mind. Tabarang no iti panagin na dayuda, kat maamiris da ti kinapatag ti tunggal may sa kadakwada. Oh, nawatamon ti kayat ko ang mapasamak, Esmeralda.
Nasayata na sabat ka ay balasang ko. Ha? Apay ka di, auntie. Kas lagdadaras kayo, man. Ay na, ninanang mo balasang ko. Adda nang ibaga kanyak. Anakita da kano ijay igid ti kalsada, ijay sentro nga agpalpalama. Anya, unay matan ni nanang, kasano nakadanon ijay. Abangan no nagpaspasarak anapan ijay. Iso ama pa anak ko tamapan ko sukunan. Ay na, agyaman ak unay. Gaputada kayo, auntie. Ala, kuyugan kayon amang sukon ka ni nanang. Nanang, anya ka di tinapampanunot yu. Apay anapan kayo pala ang ijisentro ang nagpalama. Pasensyakan anak ko. Di na ko maibain. Kaya't ko laang amanggad. Nanang, saan anasken amanggad kayo? Umdasan ti sweldo kas working student. Kan adamat jay naawat ko ijay scholarship ko. Saan tamat siguro nga agbisin, nanang. Masikuranak mat ngamin dito balay. Ay na, saan kayon arumrumwar, nanang? Kan saan kayon amapan agpalpalama? Saan matlang anasayat apakasarsaritaan nyo ti panagpalamayo? Anak ko, agaramid kayo latan iti pagpigadan. Wano, flower vase. Taisulangan tila ko yo. Ket into naggraduara kon. San kayo ang madanagan? Taagsapulak adagos iti panggadak. Oh, apay iho. Anda ka di manan parikot mo? Malagip ko manan ni Almira, papa. Anya? Urean niya tir aramitak. Jak may waksi iti panunot ko ni Almira. Iso ngamin ti babae nga inayat ko iti kastawan ay. Ado dagiti arapaat mi. Ado dagiti plano mi para iti masakbayan. Ngem sana natungpal. Gapo iti isasangbay ni Cynthia iti biyak ko. Narakrak amin dagiti plano mi. Iho, kasi ti kanayon nga ibagakin ka. Nasakit man, nas ka nalipate mo ni Almira. Papa, Kat no may papanit ti sitwasyon nyo ka ni Cynthia, para kanya masapol lang nga ginadayo kayo pa eh. Barang no iti panaginadayo yo. Kat iliwan nyo ti presensya ti tunggal maysa. Babanday ta, maamiris yo nga ay-ayatin nyo gayam ti tunggal maysa. Almira, nakastruk ti anak mo iti trabaho. wen nga rod. Ay na, maragsakan ak launay. Maragsakan ka kunam. Ngam apay nga rot ng sangit ka. Kasladyak ngamin patyan. Jak na subaybayan anaimbag ti panag-aadal ti anak ko. Agam ita, agsirsirbin iti maysa nga ospital. Day ti pakakitaan nga adakasi ti Diyos, Almira. Di na kayo binaybayan iti laksid ti ado arigat a napasaran nyo nga agina. Sayang laeng. Gaputadyak makita ti anak ko nga isuot na ti uniforme na iti trabaho na. Iso nga rod nga alalukuyan da kang agpa-doktor. Tapno makakita kan tumanan. Saan, Sandra? Kaasi lang ti anak ko ang mailumlum iti utang. nakapagdesisyon akon, mama. Anya ka di manan, tinapanunot mo nga aramidan, iho. Ma-stress akon dito eh. Kaya't ko mati makapag-relax. Isong agbakasyon akpailaing. Apay adi mo imbaka atakos. Tapno doa kayo kumakin ni Cynthia ang agbakasyon. Imbagak matan, mama. Kaya't ko ti ag-relax. Iso asumuro takin ni papa. Kat sa dino ti papanan nyo, iho. Agbakasyon kami pailaing ijay Pilipinas. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti seryetayo itaalawas ang napauluan. Naulpit,
agkasat. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jonar Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Kat ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti seryeta yu ita alawas, anapauluan, naulpin, agkasa, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Apaya di mo imbaga adagos, nga dagayang planom nga agbakasyon iho. Tapno dua kayo kumakin ni Cynthia nga agbakasyon. Imbagak matakayat ko ti agmay may sama, ma. Tapno makapagpanunutak na imbag. Iso asumurutak ni papa. Kat sa tino ti papanan nyo iho. Agbakasyon kami pa ije Pilipinas. Anya, sana mabalin. Amok ti planom. Mapan mo lakit di kitaon day jeng Almira. Pangaasyo, mama. Di yu iraman ni Almira iti saritaan. Awan ti amuna iti amin. Kan maysa, awanan ti komunikasyon mi. Awan ti agaw-awid ijay Pilipinas. Dispensaran dak, mama. Ngam ita agundaway. Aramidak ti kayat ko. Di na kami panawan dito, Romeo. Awan ti agawid ijay Pilipinas. Nakikideng ako, Esmeralda. Agawid ak ijay. Kat adakin ka no sumurot ka no saan. Ijay ako naging kat aglaklakayak, naging kat matayak. No agawid ka siksika. Di mo ikuyog ni Alex, ang mga nagsabat dakin ni Almira. Awan maramidak nga puta nakasaganan ti papeles na nga agawid ijay Pilipinas. Kat no agsarak daman ken Almira. Awan matdakas na. No agsarak na lang kas agayam. Kasanon nagsinubyanda. Adayo ang mapasamak na ita. Nga puta nabayagan na iti. Ken ang mga nunaragsakan niya Almira iti biyag na ita. Ay na, papa. Magagaran ako na makadanon ni Diamansyon. Sika talaga, iho. Makasangputan tulat ta ka di. Anya nga ta itatilangan ti mansyon. Ti farm tayo. Kaya dagiti negosyo tayo dito Pilipinas. Ngun nga ron. Kasano? Saan ko napaspasyar? Ta saan mo ta kayat ni mamam nga agawid ak? Nalabos tumat ngamin ni mama. Nakiting ti panagpampanunot na. Naimbaga, ta mapagtalkan ti kabsat ko ani Amado. Di na binaybay anti-farm kan negosyo tayo. Ay, talaga mabang-aran tirik na. No makalang apta iti angin dito nakayanakan na pagilyan. Hangam, makariknaklat ta iti liday, papa. Awan mo't ngaminan iti mansyon dagiti sigod akatalag tayo. Ni manang kontsing, tatatapid na rin. Huwag nga ron. Kasano? Pinapanaw ni Mamam Ida iti nag-migrate tayo. Huwag nga rot, papa. Angam sa nabali. Tinapateg. Saan ang nabaybay anti-negosyo yun? Agora ka. Apagay. Sa bali mo doon titaray tilugan. Sir, diyang makontrol titaray tilugan. Sana na kumpat ti preno. Anda, ipaigid mo, manong driver. Talaga, sana na kumpat, sir. May bangkang tilugan! Esmeralda, pangasyo. Sumaruno kayo ang dagos dito Pilipinas. Apay ka di. Sana ya akayat mo ti agmaybay sa. Anda kami dito ospital. Anya aramiden nyo dita. Anya tinapasama. Naawanan ni ti preno tinagluganan mi at taksi. Kat naibangga iti da kalaposte. Ado ti donor niya Alex. Garum niya lang kanyak. Anya, daitan di bagbagak kada kayo. Ipilit yun to mga minti agawid.
Kita nyo man tinapasamak. Pangasim, sana panahon ni tati panagsinindir. Kasapulan da kayo ka ni Cynthia. Uray italang kung mga ipakita yo ti kinapatagmi ka na kayo. Masapula sumurot ta adagos ijay Pilipinas, iha. Kasapulan da tada Alex kan Romeo. Ay, no apay mat nga mga impilit da tinagawid. Ala, awan met lati serbe na no agong unget ta ditoy. Gad, kumusta ni Alex? Kumusta mata ni Papa? Jak nga ruda mo, iha. Jak nakasarita na imbag ni Papayo. Agam sapay kumata na saya at ti kasasada. Sapay lang kumangarot, Mama. Sapay lang kumatakasta. Alex, pangaasim tagpapigsakan. Diyak ni namnama akas to'y ti mapasama kada kayo ka ni Papa. Naaksidente kami. Kabayatan ti panagawid mi. Nagado ti donor mo. Sikatin na pakaruan. Naimbaglakit din. Tanalaing dagiti doktor anang taming kanyak dito ospital. Inasikaso da ka naimbag. Juan, diyak lakit di kabaulan. No dakas tinapasama kan ka. Ni Papa, kumusta matan? Okay lang ti kasasaad na. At dalaga rumiyad na. Nasaya at nga no kasta. Tapno makahawit kami adagos. Diyak kayat dito ospital. Ad-adda ako mapsutak ditoy. Stable ti kasasaad yun, sir. Kat mabalin nyo ti rumwar ita. Agyaman ak no kasta, nurse. Agyaman ak iti serbisyo yo. Awan ang yaman na, sir. Trabaho mi da ita. Iso anas kan nga aramidan mi anaimbag. Kat laglagi pa nyo manan Di yu liwayan dagiti na reseta nga agas yo. Kastamat adi yu liplipatan ti follow-up check-up yo after 7 days. When, nurse? Nasaya to kasta, sir. Malaman. Padasan nyo ti bumangon nga awan alalay yo. Ngam inayadan nyo lang sir. Tapno saan kayo ang mapuwersa? Aday ta, nurse. Mayat. Dakgalan ti nag-improvean nyo, sir. Dagiti langin sugat yo ti paimbagan nyo analaing. Adadan nyo tapno saan nga agimpeksyon. When, nurse? Ang mabalin ka di maamuan tinagan nyo, nurse. Ken no taga-ano kayo? Ira Sanchez, sir. Taga dituyak matlaang. Ngam ijay kami si Chobugalyon. Anya? Manipod si Mangpat ka, anak ko. Saan ka mutan ang matagtagari? Nanang, Apay ka di. nanang. Adang amin ti maysa pasyente mi. Naidumduma para kanyak. Ha? Kasano ang naidumduma? May sabak nang. Katawanan niyo siguro. Ngam, saan amadlaw? Gapo siguro ta saan ang nagtrab-trabaho itinadagsan. Ngam, kasla stress. Madlaw iti rupa na. Anya? Wen nanang. Amok amaklaat kayo. No ibagak no asino. Ni Alex Lidesma. Anya? Sana ka nagkamali, nanang. Isuday jay ti amak. Sabali ti riknak nakita. Kan nagan na laang. Sigurado ak nga iso. No kasta. Adada diti pagilyan tayo. Wen nanang. Kat sigun itinagbalin a watcher da. Kagapgap mo dala ang ijay abroad. Kat na aksidente da. Idi paawid da kuman ijay mansyon da. No kasta. Nagkita kayon iti amam.
anak ko. Wananang. Kat, jak mo. Aglalaok ti marikriknak. Jak mailadawan. Papa, no sana nga kang mali. Anak ni Almira Jemay sa nurse, anang asikaso kanyak iji ospital. Anya? Wan papa, sa bali tiriknak, apaman anakitak day dya nurse. Sanchez te apelyedo na, kat taga-bugal yon. Kasta ka di. Wan papa, iso akayat kumanan ang makasarita day dya nurse. Amangan pa'y kitdi, no nagbunga ti pan nakailawan mi idi ni Almira. Iso nga ayra tinagan na. Ta Alex kan Almira. Anya? No kastaman bilang papa. Dakkal tinagkurangak kas amana. Kat jak to mapakawan ti bagik no bilang takasta. Iso nga agsubliak iti day nga ospital. Kat sapulak ni Nurse Ira. Agyamanak, gapot a pinatgamtikid daw ko ang makapagsarita ta, Nurse Ira. Talagang inururay ko ti oras a panagawid mo. Takayat ka ang makasarita. Sir Alex. Ira Sanchez tinagan mo kunam. Kat taga-bugal yun ka. When, sir? Iha, Apay kadiakas dati panang mingming yung kanyak. Kan, apay kadiakas lanaklat kayo iti imbagak. asino ka ditinam, Ira? Ni Almira Sanchez, apinanawan niyo, kan binaybayan niyo. Anya? When, Sir Alex Ledesma, am mo kayo. Damo pa lang apan nakakita kada kayo. Kan pan nakaamok itinagan niyo. Am mo kayo. Kat saan ka nagkamali? Da kayo ti amak anang baybay akada kami iti inak. Iti unos ti mano atawan. No kasta. Wen, da kayo ti amak. Ngam apay nga ita kayo laang. Sa dino ti ayan niyo, iti kasapulan da kayo. No kasta, iha. Nagbunga ti ayan-ayat mi kini Almira. Kat sikaday ta, Ira, iha. Wen, siyak nga rod. Nadagsan tiriknak, idi nakita kayo. Ngamnaskan nga asikasuan kayo anaimbag. Kaputada ito iti sinapataak a propesyon ko. Kan adala ta respeto kada kayo. Tano awan kayo. Awanak mat iti da ito'y alubong. Nasakit lang diriknak. Tanaasikaso kayo anaimbag. Idinto aninanang ko. Diyak kabailan ama paimbag. Anya ti kahit mo asawan niya. Ado dagiti ba nagadiyo amo? Gapo iti kaawan niyo iti naunday apanawan. Pangasim iha. Ikuyog na kami iti balayo. Kayat ko ang makita ti inam. Anusan niyo kumaday ito'y nanumula ang abalay mi. Ala, itugaw yu pa'y dito'y tayabak ni nanang. Magagara na ka makakita kini Almira, papa. Orayan talaka no biit iho. Mamanga no dararamidan na itilikod ti balay da. Anyan. Kastoy pa'y lagayam ti lang at ibalayda. Siguro, binusbus ni Almira amin a kwartada. Iti panagadal ni Ira. Nalabi na kasta. Iswadi dan pinatarimaan to'y balay da. Talaga nga do tinagkuranga kadakwada nga ginapapa. Sa anak apagwadan nga ama. Saan mo napanunutan rayta?
Andatan di ti balay da Almira. Apay ngay. Nagbayag damitin, papa. Huwag nga ron. Umaydan. O sige, iho. Rumwarak, tapno makapagsarita kayo na imbaga. Almira, apay akas tamat ng tilangam. Pasensya kayon, no nakawarwara ti balay mi asinang putan nyo. Jakmot nga minan makita na imbag ti buya ti panangi urnos ko kadagiti alikaman mi. Sana day ta tinapatek. Imay kami, taumay da kayo pasyaren. Gapo ta adu tinaamuak. Ngam, apay akas tamat ng tilangam. Pasensya ka na, Alex. No kastoy ti langhak anasang putam. Adayo anapimpintas ni Senyorita Cynthia. Saan ka ni? Naimbag, ta iso tinaasawam. Tasyak, nagbalinak abulsak. Almira, pakawanan na kuma. Jak nagayatan ti am. Alex, napakawan kan. Ngem no ti kunam kat ituloy ta ti relasyon ta. Saan ang mabalin? Ayatem kit din ni Senyorita Cynthia. Ta talaga nga isuti na ituding para kan ka. Saan adata? Tila ang kid daw ko. Sapay la ko ma. Tanasaya at tilinangan tayo. Nangruna ka ni Ira, aputot mo. Kalukwan day tapang panunutam, Alex. Apay ko maagastusam da kijay nga gina. Sigurado ka kani, asikati amaday chay nga ayra. Masiguradok, mama. Gaputa na ritnak day ta. Idadda kami di ospital. Ha? Oh, talaga pag mamauyong am unay day jay amamirmirao. Aging gaita tamanon titawan mo. Pangasiw, mama. Nagbalinak nga irresponsable nga ama. Gaputa nagpaiturayak kada kayo. Ngam kitain nyo tinagbanagan dagiti agina. Nakakaasida ita. Alex. Nagbalin abulsek ni Almira. Binaybayan na ti bagina. Gapo iti ayat na ama isakad na ti panagadal ti putot ko. Ti apuyo, anabaybayak. Gapo iti kinamata pobreyo, mama. No sinupurtarak kumaida. Saan daunay anagrigat kuma? Anya ti ko na meho. Bulsak itan ni Almira. Huwan, mama. Bulsak itan ti babae nga ayatak. Ngam pagyamanak unay, tanaisakad na latta ti panagadal ni Ira. Ket may sa itan anais. Ha? Mama, pangasiyo. Punasen nyo kumantigura iti kaunggan nyo. Ket baybay andak amang sulnit, iti nagkurangak kadakwada. Cynthia, iha. Inam-amiris ko anay bag, dagiti imbagbaga ni Alex. Mama, Panawan mat siguron, tapno urnusan tayon ti amin. Kidawak kumakan ka. Adi mo lapdan ni Alex at umulong ka da Almira. Nang runa kat adagayam anak da. Mama, masakitan itinamuak nga dagayam anak da. Ngam nararigan, siyak ti makagapo, no apay ana ipagal ti ragsak dado. Iha, Nalabas siguro tinamaya ka ni Alex. Kan makonsensya ak matlaang iti dayta. Dayta siguro ti may sa makagapo. No apay asaan ang naragsak ti panagdan nami. Iso adyak lapdan ni Alex at tumulong kada Almira. Suportaran tayo ti panang tulong na kadagiti agina. Mama. Agyaman ako na ikada kayo. Nasirayak manen ti lawag. Makitak manen ti kinangayad ti aglawlaw. Agyaman tayo iti Diyos. Gaputa na baligi ti operasyon mo, Almira.
Agyaman ako nay Alex. Sa anak ama umang agyamyaman kada kayo. Almira, iha, naamiris mi ang apatag kakayam kada kami. Pakawanan na kami kumakadagiti inararamid mi kan ka, iti kalabas. Awanin kanyak dagitay, senyora. Napakawan kayon. Kat saan ka nagyumula itigura kada kayo. Naklon kon, asaan ada kami kan ni Senyorito Alex ti para ititunggal maysa. No dikat, iso da kan ni Senyorita Cynthia. Iso atikid daw ko, urnusin nyo ko mati relasyon nyo. Senyorita Cynthia, Senyorito Alex. Ipatag, kan ayatan nyo titunggal maysa. Almira, Di na kon panunutan. Naragsak akon itibiyag mi kan ni Ira. Kat bigbigak nga utang ko anaimbag anakam ti panang tulong yo kanyak. Jak pulos malipatan dayta. Kat ti panang suportayo kan ni Ira. Pagyamanan mi unay dayta. Agyaman ako na imot, Almira. Ikarik, agbalina ka na imbaga pagayam kada kayo. Jakon lapdan ni Alex sa tumulong kada kayo. Kat namabalin, anak tayo kumaamin ni Ira. Nang runa, taawan mat nga rod anak mi ka ni Alex. Awan parikot iti dayta, Cynthia. Nanakman ni Ira. Kat numakisiningad man kada kayo, jak lapdan. Gaputa makita kat napuna sentigura na kada kayo. Agyaman ako unay, Almira, iha. Mga barwanan tayo. Lipatan tayo tinapalabas. Kat sangwan tayo ti agdama. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryetayo itaalawas ang napauluan. Naulpit, aggasat, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Ken iti direksyon, Virgie Paglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jonar Ributaso. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.